suba imi tiri mi hanoi ema hira mak bele hela iha mundu jane. Bara. Oke. Iha ema mais ou menos bilhão hitu nulu resen mak hela iha mundu jane. Balu hela iha cidade, balu hela iha ilha, nomos balu hela iha ai larang fui. Então agora dalam rumah balu siapa yang pakai selo? Iha nalai. Agora akar paha alisera ba grupo rua, depois alisera bela hakere, iha ne beta mak ema bela hela. Bela hela. Oke, bela hakere klalais. Fatin alisera brigado alisera ini hakere kona kata ema se hela iha. Fatin hotu los kalai. Baru hela iha tasi, fatu kua, kailaran, dananini, hela iha rate, ini mesti haga. Karena mau pulang serkari. Hela iha betan dalang, iha fo, iha ideo, iha pokoknya hela fatin hotu. Oke, alisera. Ema hela iha fatin oyo ini hamundu tomat. Depois ita haremos sira hatais lahanesan. Depois sira iha kolia liamos lahanesan. O de la rumah mos hahan besirahan lahanesan. Mai be nai maroma hadomi tebe sema hotu iha mundu. Tambah nem ya fo mensaje spesial ba ema hotu ne be hela iha mundu. Iha Biblia hatete ni Isaías capítulo hat no resin hat versículo ruan no resin rua. Atane sane hateke bahau no hetan salvação. Mundu nia rohan hotu. Tambahau mak maromak no laiha selu ida. Oke alisira, iha Biblia ne makalos no Biblia nunca faida. Nai maromak nunca halo buat nebe faida. Nai maromak halo buat nebe kalos. Nia halo haker iha Biblia husi emanai. Alisira tene? Husi emanai hat lulu. Nai maroma kili manai hat lulu be diferente lia, diferente moris, mai be sira hakere Biblia. Então sira hakere Biblia, iha Biblia tomakne iha Biblia tomakne fahe hamut ba livro kikuan hamutu ne nulu resin nem. No iha livro sira ne iha livro ida nara livro Isaías. Livro Isaías ne nai maroma kili ema ida ne benara Isaías nia mak hakere livro ne. Então iha neba iha livro sirane mos iha fahe ba capítulo no versículo. Hanesa então ita beledehan kata Isaías capítulo rua nulu resin hat capítulo hat nulu resin 5 versículo rua nulu resin rua. Oke, agora maita ba lehamutu. Oke, alisar sama lehatene? Oke, telehamutu. Ida rua tolu. Nulu resin 5 versículo nulu resin rua. Ateke bahau nohetan salvação. Mundu nia rohamutu. Tambahau mak maroma nolaiha selu. Yes, capítulo resin 5 verso nulu resin rua. Oke, ihana kita sene alisira. Hateke bahau. Nai maroma kusu katak ema hotu tengki fiar det bania. Nai maroma hakara katak ema hotu nebe fiar bania. Tambah nai maroma makbele fo salvação. No hetan salvação. La iha buat seluk, la iha figura seluk nebe bele fo salvação ba ema. So det liu husi na Jesus Cristo nebe nai maroma prepara. Hodi mai mate iha cruz, hodi hamos. Ema hotu nebe fiar bas nia siranya salah. Entah ema nebe hetan salah, het sesimu castigo, mai betama nai maroma kadomi, ema hotu no haruka na Jesus mai, hodi troka, ema hotu nia salah, no mate ha cruz, hodi hamos ita nia salah. Nomos dihana tete kata mundu nia rohan. Mundu nia rohan significa tak ema hotu nebe maka hela iha raida ne. Siramos precisa hetan salvação pusi na Jesus. Tambaham mak maroma no laiha selu kida. Dalam rumah iha mundu dane ema barak adora maroma letra kik sira. Mai be nai maroma kateten katak laiha maroma selu kida na bebele fo salvação ba ema so lihusi nai maroma. Nebe prepara lihusi nai Jesus Cristo hodi fo salvação ba ema nebe maka fiar ba iha nia.
Oke, agora metade datang, alisira Ida ruatolu. Isaías capítulo 45, versículo 22. Até que Baal meretan salvação, mundo nyarong mutu, tambah kau maroma molaria. Oke. Isaías capítulo 45, versículo 22. Então, Baal sirna bem maka hetana Simon Jesus Cristo dari Salvador. Então, ini bele fila pada maroma, kusi minya salah tambah na Jesus salvo na imi. Então, tambah na saída makimi tenti halo, imi precisa sai sasin. Kolia ba emaselu kona ba na Jesus Cristo nya ministério, forrateno basira kona ba na Jesus det makbele salva sira. Mebe ba ali serne besida usimu na Jesus Cristo dari sernya Salvador, precisa fila ba na Jesus, igusi fia bania atau imi bele hetan salvação. Então, imi bele halo agora ho imi nya hakara pode fiar bana Jesus, pode simu nya halisan imi nya Salvador. Tambane atu imi la bele hetan castigo ba imi nya sala. Nai maroma kadome tetebes ema hotu, nai maroma hakara katak ema hotu precisa hetan salvação. O hira eman betan salvação nede mak hak solo bot basira tambah sira lautuir saida maka nai maroma hakara. Fiar ba nai Jesus. Oke, mai taletan dala Ida ruatolu. Isaías capítulo 45 versículo 22. Até Baal meretan salvação, mundo nyarong mutu, tambah kau maroma molaria. Isaías capítulo 45 versículo 22. Oke, alisir agora. Ahakarak fahe alisira pa grupo 2, na ohe te na grupo. Ahakarak alisira sema bai bulu iha oi, ihane iha animal rumah na de maka bim prepara ona iha animal ida naran jeta. Depois iha flamingo. Depois iha elefante. Iha mos lenu. Depois iha kanguru. Oh, penguin. Oke, alisira ida bela mai na oi, depois hili animal serna ida, depois halo tuir, ali ida makamri ke oi ni halo tuir, saya maka tuir flamingo ou tuir jeta ninya modelo, depois kalau yang terserah halo tuir bele, no leha versune ayam dalais. Oke, saya makan mai luki oi alisira. Ayo alisira. Oke, alin yanti, oh ya, matene kelas bela mai. Oke, bela gili konforme, alin bela gili. Wow, iha fati. Oke, alin sudah bela hambo, hot bela hamri. Oke, ita bela le, no, lao iha fati. Lao iha fati. Oke, sudah mai tale, lao iha fati. Ida ruatolu. Isaías capítulo 45 versículo 22. Até que Baal meretan salvação, mundo nyarong mutu, tambah kau maroma molaria ida selo. Isaías capítulo 45 versículo 22. Ini kali kolega Ida nih. Kolega Marcel. Oke, Ali Marcel belemai. Ida ruatolu. Isaías capítulo 45 versículo 22. Até que Baal meretan salvação, mundo nyarong mutu, tambah kau maroma molaria selo. Isaías capítulo 45 versículo 22. Oke, Ali lagi di tanida. Oke, Hamri Hitainida. Isaías capítulo 45 versículo 22. Até que Baal meretan salvação, mundo nyarong mutu, tambah kau maroma molaria selo. Oke, Isaías capítulo 45. Oke, kalau kita macam bahasa 5. Kalau macam leha mesti tendala Ida ruatolu. Isaías capítulo 45 versículo 22. Até que Baal
sasau, mundunya roh hagotu, tambah